Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry International rianṭuannak in Pathian bia le hla kan i hrawmnak kal thluahmah mi chungin tutan ah Johan thawngṭha dal 12nak kan zoh hna lai i dal 12nak kan zoh lai i tutan ah Johan thawngṭha dal khat hnu dal khat kan zoh i ka chim cang bangin Johan hi thawngṭha dang nakin a cang tete hi an tam ngai i na minute 45 nazi pakhat chungah fiang ngai chim thlu ka har ngai i tu dal 12nak zong hi 50 tiang a um i cucaah cun tampi rel ti loin a pakhat hnih te kan van rel ta lai. Dal nga 27nak ka rel lai. Jesuh nih cun a thawh hna i, Atu hi ka lungre thei, zeidah ka chim lai? Ka Pa, hi caan hi ka cungah phakter hlah ka ti lai maw? Ka ti lai lo. Hi nganfahnak innak caan tong dingah hin pei ka rat cu. Ka Pa, na min cu upat pe ko, tiah a ti. Cun vancung in aw pakhat nih upat nak cu ka pek cang i ka pek ko rih lai tiah a ti. A bia thluachuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa thar thlua kan chuahpiak ṭhan seh. A hmunmi van lei thlaici nung ti si lai i a hmunmi van lei thlaici nung ti si lai. Dal 11nak a donghnak ah khan Dal 11nak ah a hmunmi thawhṭhannak ti kan chim i Lazaruh a thawhter i Lazaruh thihnak in a thawhter i nunnak hrampi thawhṭhannak hrampi a sinak kong a chim i hmelchunhnak a tuahmi ruangah Jesuh cu mi tampi nih an zumh tikah Farasi mi hna le Judah hruaitu upa hna nih khan hitin kan thlahdorh sawh ko a si ahcun kan cawnpiaknak hi an ngai duh ti lai lo i kan chimmi an ngai ti lai lo i kanmah uknak tangah an um duh lai lo i buainak a chuak lai i zultu kan nei ti lai lo i Jesuh lawng an zulh lai ti an phan caah Jesuh thahnak ding khua an khannak kong kan biadonghnak si. Cu lio ah thlarau nih tlangbawi ngan bik puithiam Kaiafas ka in Jesuh thih lainak ding kong a chimmi cu ziah mi vialte kan rawimi vialte kan thihnak ding cha cun mi pakhat thi cu a ṭha ko cu te tiah Jesuh kha mi vialte ca i amah a thih ding kha amah lungtho amah lungchuak si loin thlarau nih Kaiafas ka cu hmangin a rak chim ti kha 11 kan biadonghnak te si kan bia ai pehtlaih khawh nakhnga mah cu bak cun Jesuh cu tlaih i thah ding kha khua an khang cuahmah cang i mah cu a thih lai nak ding caan kha a nai cang ti te kha chim dah ka duh. Mah cu bak cun 12 nak kan lut colh lai. Lanhtak puai hlan niruk ah Jesuh cu Bethany khua ah khan a kal. Bethany khua cu thihnak in a thawhtermi Lazaruh khua kha a si. Kha Lanhtak puai hlan niruk ah Jesuh cu Bethany khua ah khan a va kal ti. Le Jesuh cu Lanhtak puai hi tampi ka chim cang i Lanhtak puai cu Israel mi hna Izipt ram ah kum 400 sal an tannak chungin Pathian nih a biakam ning bantuk tein anmah tuahmi anmah ṭuanmi tel loin tuufa thisen innka an thuhnak thawngin Pathian nih sal in a rak luatter hnanak philh lonak an tuahmi satang ka van chim ṭhan te lai i mah cucu Jesuh Khrih thih lainak ding hmanthlak a si caah Jesuh cu kan lanhtak puai tuufa a sinak kha a langh hrimhrim a herh caah Jesuh nih Lanhtak puai ni ah thi ding a si i a thi lainak hi niruk lawng ai duh cang tinak si. Mah cu ahcun Bethany khua ah cun a va kal ta ti. Le Bethany khua cu 11nak ka chimmi Lazaruh thihnak in a rak thawhternak khua Lazaruh te khua kha a si tiah a ti. Cuka ah cun zanriah an serpiak i Martha nih khan a bultawl hna i Lazaruh cu Jesuh he a ṭhumi sawmmi hawi dang sinah khan a ṭhu ve. Cun Mary nih a man a sung ngaingaimi zihmui phun ṭha ngaingaimi kha a rak i put i Jesuh ke ah khan a toih i a sam in a hnawh hna. Inn cu zihmui rim thaw cun a khat dih ti. Le mah hi Marka chung a ṭialnak ahcun Jesuh kha niruk ai duh ah a kal i zihmui an toih hi a thi lai ni hnih ai duh ah si dawh a si. Marka chung a chim ning ahcun Lanhtak puai ni hnih lawng ai duh cang tiah hi an toihnak ṭhiam hi Marka chung a ṭial i ka chim duhmi cu Jesuh kan Lanhtak puai tuufa a si. Lanhtak puai ni theng i thi ding a si kha Jesuh an tlaihnak ding kha a nai ngai cang i vulei i Jesuh a um hi ni thum a va si lo si le a phak ni zong a si lo ni ruk khai te ko si zarh khat um ti lai lo tinak cu. Mah cu lio caan te ah cun Mary nih a man a sung ngaimi zihmui kha ai put i Jesuh kehram ah a toih i a sam in a hnawh hna. Inn cu zihmui rim thaw cun a khat dih ti. Jesuh zultu pakhat Judah Iskariot amah a rawitu ding a simi nih khan hi zihmui hi ziah tangka 300 ah zuar in misifak kha a pek hna hnga lo tiah a ti ti. Le kha lio 300 kha ap tam ngai caah Jesuh bak kha 30 in an zuar i lo kaupi an cawk khawh. A fiang. Le cucaah 300 hmanh cu Judah, sorry, 30 hmanh cu Judah Iskariot nih khan a mit a thi tuk caah a zulhmi a bawipa kha 300, 30 a zuar va si kaw. Hi 300 hi a tam tuk ve caah a sullam a hngalh lo caah khan Judah Iskariot le zultu hna nih khan ziah phaisa 300 man a lak i suak sam ko cu tiah an ti. Judah Iskariot lebang nih cun hi zihmui hi ziah tangka 300 ah zuar in misifak kha pek deuh hnga lo tiah a ti. Hi bantukin bia a chim cu misifak kha an zawn a ruah hna caah si loin mifir rak si kaw a kenmi tangka bawm chungah khan a rak i lak lengmang tawn ca tu ah khan a si ti. Le cucaah cun Judah Iskariot nih hin ngakṭah a va dawt taktak ca a si lo. Kha phaisa kha a tampi ve caah zuar i a cheu khan ngakṭah bawmh i a cheu kha amah nih phaisa bawm chung ta khan rak i lak a duh tawn caah khan a si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun amah cu hnahnawhnak pe hlah u, ka ruak vui ni caah a ngeihmi cu i chiah ko seh. Misifak cu nan sinah an um zungzal ko lai, kei cu nan sinah ka um zungzal lai lo, tiah a ti hna ti. Ai dawh ngai hi bia te hi. Le Jesuh nih zeitindah a ti tiah cun ngakṭah dawt cu a ṭha ti. Ngakṭah dawt cu a ṭha, kan thlauh hna lo. Sihmanhsehlaw hi thil a tuahmi hi a sullam nan theih lo caah amah kha sawi hlah u, hnahnawhnak pe hlah u. Zeicah vulei ah ka rat chan van lei thlaici nung van in a rami thlarau thlaici nung ka chungah ummi kha nan chungah van lei thlaici nung a nun khawh ve nak hnga ka pum hi ka khehkhuai a hau i Adam in sual i hrin nan sinak hi vailam ah ka khenh chih i vailam ah ka thah i thlan ah lang ti loin ka phum hnu ah thlarau in thawhṭhannak nun ah thlarau in kan hrin ṭhan hna i van lei thlaici in hrinmi nan si ve nak lai hi hi a tuahmi hi zei a ti ka ruak vui ni caah a ngeihmi cu i chiah ko seh ti hihi a tuahmi hi mi vialte caah ka thi lai ti kha hleikhatnak va chim ti kha si so Mi vialte caah ka pum ka khek khuai lai, ka thi lai. Cucu ka ruak cu thutnak a tong lai lo ti. Thlan ah ni thum cu phum ka si lai nain thutnak a tong lai lo i thlan tei in, sual tei in, thihnak tei in ka thawh ṭhannak ding hmelchunhnak caah ka ruak hi a thu lai lo ti hmelchunhnak ca a tuahmi pei a si cu thil lianngan thil ṭha a si i a tuahmi hi thil ṭha a si lawng si loin ka ruak a thu lai lo ti hmelchunhnak lawng si loin a ti. Zeidah a ti te cun a caan hmaan te ah a tuahmi a si. Ngakṭah cu nan dawt taktak ko tham ahcun ka thih hnu zongah nan sinah an um peng ko lai cu te. Kei cu vulei ah hin zarh khat zong ka um ti ṭung lai lo. Lantak puai ni a dai cang hi te. Lantak puai tuufa ka sinak ah pei lantak puai hlan ah lantak puai tuufa cu an thah bantuk in kei zong thah ka si ve lai caan a phan cang cu te ti kha Jesuh nih a chimhmi hna a si. Le Lanhtak puai te hi Baibal ca a lang tam cemmi zong a si i philh awk ṭhalo zong a si. Kum zali sal an tannak in Pathian nih biakam hna bantukin Moses kha a pek hna i khamhtu dingah cu tikah cun ka duh ngai mi cu Lanhtak puai ah khan Pathian nih Moses cu tu nan thah dingmi cu nan lak lai a pa a si lai i kum khat a tlingmi si lai ti. Cu tikah a sa cu an kha he nan ei lai i a ruh pakhat hmanh nan khiak lai lo i kha a chim dih hnuah a thi kha kutka ba ah nan thuh lai ti. Cu tikah cun Pathian vancungmi cu thinhunnak khin vawlei ah a rat tikah a ti. Zeidah ka van zoh lai tiah cun kutka ah tu thisen ai thuh maw thuh lo ti kha ka zoh lai ti. Hi chinchiah tlak ngai si. Kha khan Egypt ram si cu. Asi ahcun Pathian nih Egypt mi le Israel mi hi a thleidang kho hna hnga lo maw? Thleidang kho tuk. Asi ahcun fater thihnak ah khan tu thisen zoh loin Egypt mi paoh thihter, Israel mi paoh thihter lo a ngah ko cu te. Zeitluk in dah Pathian nih hin a thleidan khawh hna tiah cun ti. Goshen ram ah an um i fikfa te hna, utlak te hna hremnak a tlun lio ah khan fikfa le utlak hmanh kha nawl a pek hna i Israel mi umnak ah cun an kal lo ti. Egypt mi hna sin lawng ah a va phan ti. Cu tluk cun Pathian nih a thleidan khawh hna nain fater thih lainak zan ah hin nan lungput in ka zoh lai, a miphun in ka zoh lai a ti lo, tu thisen ka zoh lai ti. Zei ruangah lungput in zoh hna seh law Israel mi nakin Egypt mi nawl a ngai min tam deuh tuk lai. Israel mi nakin Egypt mi a zia ṭha mi an tam deuh tuk lai. Israel mi tham cu kan theih ko cu te. Hruaitu deuh a hmang peng mi, a tlu peng mi, bia ai kam i an biakam a zul bal lo mi an si cu a fiang tuk. Sihmanhsehlaw Pathian nih zei ti? Ka van zoh dingmi cu an lungput si lo, an ziaza si lo, nan thami tuu thisen cu ka van hmelchunhnak de ka van zohmi si lai i mah cu thisen an umnak paoh cu an chung a chung i a inn chung i a ummi vialte cu an luat lai i zei ti fater thihnak nih a lanhtak hna lai. Mah kha dawh lanhtak sullam si cu. Kha dah chun ah hitin ka chim lai i ka hi Israel mi in ka hi Israel mi in kha ka hi Egypt mi in siseh law Israel mi inn ah tufan thian thu tikah vancung mi nih thah dingah van rat tikah khan Israel mi inn tu thisen a umnak paoh kha zeitindah a lanhtak? Fater thihnak Pathian thinhunnak nih a lanhtak. Cucu lanhtak puai kan ti lengmang mi si. Cucaah cun hleihnihnak ah Jesuh nih zeidah a fian cang? Keimah chungah nan um ahcun fater thihnak, fater cu hrin hmasa si cu. Hrin hmasa fater thihnak le sualsal nan tannak hin Pathian thinhunnak nih aan lanhtak hna lai hmelchunhnak ah lanhtak puai nan rak tuah i mah cu a caan a zat cang lai caah cun pei Mary nih ka taksa cu thutnak sal ah um lo ding in zihmui rak ka toih chungnak a si cu a tuahmi hi thil ṭha le thil dik dawh a si cu tiah a ti. Le Jesuh chungah ummi paoh kha Pathian thinhunnak fater thin a kan lanhtaknak ding kha si. Fater hrin hmasa si cu. A si ahcun kan nih khoi kan a hrin hmasa kan rak si Adam ah. Adam ah hrin hmasa kan rak si i zeiindah hrin kan si? Sual ci in. Zei ruangah dah van lei thlaici nung ka ti thengtheng? Jesuh cu sual ci in hrin a si lo i thlarau in a si i Mary nau inn ai hlan i Adam ah Eden ah sual ci hrin hmasa kan sinak kha vailam ah a thah lai i a thi hnuah thihnak in a tho ṭhanmi Jesuh thawhṭhannak ah zungzal a rawk kho ti lomi van lei thlaici nung thlarau in hrin ṭhan nan sinak hnga dingah vulei ah ka rat chan a si i mah cu caan cu a tlin cang lai caah Mary nih ka ruak thu lo ding i zi hmui a ka toih hi a tuahmi thil hi a caan a hmaanmi te si. Thil ṭha zong hi aw a caan hmaan te tuah man a biapi ngai cu. Jesuh caah hin zihmui a siang tun tampi. Sihmanhsehlaw Jesuh a thih hnuah thlan ah nu hna cu zihmui an va ken i Jesuh ruak kan toih lai ti an va kal i a thawh ṭhan cang sa an toih manh ti lo ti. A biapi ngai cu. Cucaah cun thil ṭha hi zungzal tuah khawh a si. Ngakṭah cu nan sin an um zungzal ko lai. Sihmanhsehlaw kei cu ka um zungzal lai lo caah ka thih hlan te ah ka cungah dawtnak a langhter i ka ruak a thutnak lo ding langhter ah a neih chum 300 ui lo tein a tuam hi philh hlah u ti. Ka dang la bang ahcun zihmui an thuhnak kong a chim ahhin hi nu hi ti vulei cung thawngṭha an chimnak hmun poah ah min chim chi salai ti bak cu. Zeitluk in dah sunlawi. Cucaah thil ṭha tuah manh te hi a biapi taktak. Laimi hi nun lio ah i dawt ṭung loin thih hnu ah thlan dawh le sunglawi tak i lungphun a hmangmi miphun kan si. Kan hawipa pakhat cu zummi nih ruah lo pin a ka chawnh le a sia peng crusade he zei he na tuah nai manh lo ngai ti ka theih nain lai manh caan ah ka nu lungphun sunglawi tein tuah ka duh i cun a thlan zong daw tein tuah ka duh caah zei kan ti hnga caan rak pe ko law a ka ti bawmhnak a ka hal i phaisa cu rak ui hrim hrim hlah. A thlan lung zong a ṭha taktak mi tingli ting a man a si zong a poi lo ti. Le sunglawi te na rak tuah lai i ting 50 dih zong a poi lo. Ti le a nu thlan lungphun le thlan tuahnak dah ting 50 van sanson ngam le ka theih ngai bi ka hawi si caah zia kawi mah cucu na nu a zawt lio hmanh ah sizung ṭha ah pia dingin phaisa hmanh na kua lo hi. Na nu a nun lio ah na dawtnak na rak langhter ti lo hi. Na nu zong hi aw ngaingai te cun lungfak zong a thi khawh cu. Zei ruangah dah thi hnu ko ah a thlan le lungphun cu style tuk cu na duh ka ti le. Khua ka ruah lengmang kai ngaih chih tuk le na van chim cu teh. Hika lei ah eh inn van cawk ta ka duh eh motor ka van ti ve nak ah daw ka nu ka van daw manh lo le ti le. Cucaah cun kai ngaihchih tuk le ting sawma hrawng tal cu zei kan ti hnga caan ka pe ko ti. Ka ti mi cu na nu na daw manh ti lo ka ti. Zeidah ka chim duh? Mary nih cun Jesuh a toih manh cu. Thil ṭha tuah timi te hi. Asinain na pa nu rih ka ti. Kei ka ruah ning tiah cun na nu thlan tuahnak i ting 50 dihnak cun ting nga hrawng tein tuah ko sih law a tam cem ah ting hra in kan rak tuah ko lai i ting 40 tu cu na pa caah um seh law bank zong ah chiah piak law a sa ṭha lo maw ka ti le zei kan ti hnga rak ka tuah piak ko. Ka pa zong ka van dai thlanh hrim hrim ti lai lo, ka lung a fim tuk cang ti. Ka chim duhmi cu mah cu si cu thil ṭha paohpaoh hi tuah manh manh lo um cu. Jesuh nih a tuahmi te hi a caan hmaan te a si i a ti. Ka rum tikah ti hlah na rum lai lo. Ka rum tikah ti lengmang hlah kan rum lai lo cu. US ka kalnak ah ka rum tikah ti lengmang hlah nan rum lai lo cu. Mi bawmh nan duh ahcun atu nan sining tein nan bawmh khawh ko cu. Pathian rian ṭuan nan duh ahcun dollar 100 te zong in ṭuan khawh si ko cu. Ka ti le pakhat pa nih siapeng ka hawipa nih siapeng ti lo hawi ti le nan rum la lo ti cu ko dah nan rum la thiam te thlaw na kan chuah le thluachuah na kan hal piak nan rum la lo ti cu ram thumnak kan phan le US na cun rum bak pei kan i tim cu ti le zia nan rum lo na kan ti lengmang ti le ah vulei cungah lo taman rum bal lo hui cu ka ti vulei cungah lo taman rum bal lo ka ti ka chim nu cu a hlan kan sining na kan ai ning deuh ko lai e thluachuah zong kan dong ko lai e Sihmanhsehlaw kan umnak ram paoh ah first class kan phan lai lo cu zapi nih. Cu bu te cun thil ṭha tuah duhnak lungthin kan mit kan au i tuah caan kan hngalh paohpaoh ahcun dollar 500 lawng ka nei na ti ah khan na dollar 50 kha Kawlram nuhmei caah a ṭhahnem tuk rih cu. Cu dawh ka chim cu. Atu na hihi lawmh awk tlak ngai a simi cu Gospel Ministry International hna van tuah le thawngṭha kan i hrawm kho lengmang le si ministry hna van tuah le tihin thawngṭha hrawm le hi thawngṭha kan chimnak hin Pathian dawtnak a hngal i kan sinah pumpak sin zongah lawmhnak bia a chimmi an tam tuk Pathian thawng in. Cu ahcun zeizah dah di zarkhat ah ting thum di ko cu ta Kawlram in. Ka sia fak tuk ti hlah US ummi te hna caah cun a caan si. Cu lio ahcun na dollar 150 te khan zarkhat mi thawngṭha na hrawmh khawh cu. Atu hi kan ram a harsat saling bak a si i kan theih dih. Hmun kida ralzam an karh. Khuan chuah tak dih. Cu lio ahcun na zahnih te kha man a nei. Ka rum tikah te hlah, ka tluan tikah te hlah. Tu hnu kum hra tluang law, kan ram hna tu hnu kum hra ṭha ve seh law. Atu lio i zanga kan herhmi le kha tik i thong nga na thawh khawhmi kha ai dang cang lai cu. Cucaah cun dahawh zei a ti a caan hmaan te ah a tuah khawh tawk te a tuahmi hi thil dawh ngaingai a si ti cu. Zei ruangah Adam i Eden i sual ci hrin kan sinak Jesuh nih thipi in van lei thlaici nung kan chung i a nun khawhnak hnga ding caah a nunnak pek in a thisen in pa lungthin i kan sualnak thianter i a taksa kan ca i a khehkhuainak ding hmelchunhnak pei a si cu. Zangkuanak Judah mi mi tampi nih Jesuh cu Bethany khua a um ti kha an theih caah an va kal. Jesuh a um ruang lawngah khan si loin thihnak in a thawhtermi Lazaruh va zoh duh zongah khan a si pah. Cucaah tlangbawi upa pawl nih khan Lazaruh zong cu thah chih dingin khua an khang. Zeicahtiah Lazaruh chimmi bia ruangah khan Judah mi tampi nih an hruaitu kha an chuahtak hna i Jesuh kha an zumh. Vulei cungah ṭih a nung bikmi cu biaknak le kha politics nei ngan le kha sipuai. Zei ruangah Khrihfa lungput tak pem lo i biaknak le sipuai le nei ngan politics nih cun anmah hlawknak ding, anmah min ṭhatnak ding, anmah hamṭhatnak ding, anmah nawl neih khawhnak ding lawng kha an tuak i anmah min ṭhatnak ding le anmah nawl neih khawhnak ding i lam a dawntu thil paohpaoh cu tha dih le hrawh dih kha biaknak le sipuai le na ngai lungput bak si. Ṭih a nung taktak. Lazaruh hmanh tha a timtu hi zuding sai an si lo. Tapung dami an si lo. Judah biaknak hruaitu bak an si Farasi mi hna le hruaitu bak. Zei ruangah Jesuh nih Lazaruh pakhat thihnak in a thawhter cang caah mithi a thawhter khotu Jesuh cu an zumh cang i Mi tampi nih Judah upa hna cawnpiaknak an zum ti lo i an chuahtak hna i Jesuh hnu an zulh i Jesuh an zumh caah khan hi pa hi saupi a nun i thihnak i a thawhtermi Lazaruh zong saupi a nun ahcun Jesuh bak nih thihnak in a ka thawhter tiah a ti lai i mi tampi nih an zumh chin lengmang lai i kanmah lei ṭang an um ti lai lo i uk ding kan nei ti lai lo i Cucaah hi hna pahnih hlohtlau bak an hau ko an ti le Biaknak hruaitu nih dawh mi thah an timh cang cu. Ti a nung cemmi cu biaknak lungput si cu. Leitang neih tim lengmang si cu. Ka rem lo cemmi cu pastor si leitang neih lengmang Khrihfabu zongah. Laimi te hi aw Pathian thawngin Mizo sinah thawngṭha ka chim, Falam sinah thawngṭha ka chim, kanmah Hakha sinah thawngṭha ka chim. Khrihfabu kan va palmi hi tam ngai le pastor sat pakhat ah pastor pahnih ṭuan i lamṭang a nei ai rem lomi hi tam tuk ka thei. Laimi i ka khuaruahhar cemmi pakhat cu khuahlun le khuathar a ummi khua ai remmi pakhat hmanh ka thei bal hna. A mak taktak. Khuahlun le khuathar ummi khua kan vai rem ve lo ni. Laimi ah a har cemmi cu khuahlun le khuathar fonh si. Khuahlun le khuathar fonh si. Tuak hmanh kan lungput kha. Cu vial cun za seh. Cucaah cun Farasi mi hna zong nih cun Jesuh le Lazarus cu Lazarus cu hiti an um peng a si ahcun an kan chuahtak viar la le kanmah nih uk ding kan nei la lo le kan nawl ngeihnak kan nawl an ngai ti lai lo le an ti le thah bak an timh ko hna ti. Sihmanhsehlaw cu thi cu Jesuh nih a ṭih lo. Zei ruangah sual hrinmi hna lungput a theih i mah cu ding i thi ding bak kha vawlei ah rat chan cu si. Kha tang ka rel lai. Sunglawi in Jerusalem ah a lut te kha. A thaizing ah cun Lanhtak Puai ca i a rami mi tampi nih khan Jesuh cu an Jesuh cu Jerusalem khua a ra lai ti kha an theih. Cucaah kuchuk hnah kha an i put i amah don awkah khan an kal i Pathian cu thangṭhat ko u. Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Pathian nih Israel siangpahrang cu thluachuah pe ko seh ti an au kha. Hi labang cun Farasi mi hna le Judah hruaitu hna an thinphang tuk cang. Zei ruangah sunglawi takin Jerusalem ah tum hna an rak ken i puan an phah i Pathian mi a rami cu thangṭhat si ko seh. Bawipa mi a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Pathian nih Israel siangpahrang cu thluachuah pe ko seh tiah Jesuh kha Israel siangpahrang tiah an ti cang caah khan an thin a phang tuk cang. Cu ahcun dawhawh hleikhatnak hi zahan i ka chimmi kha hi ti a um ahcun Rom nih an ukmi chan si caah Rom Rom ralkap pawl cozah pawl nih kha Rom nan kan doh siangpahrang thar nan lak nan nei tapung nan sian kan ti lai i kan biaknak le kan biakinn an hrawh lai ti an phan cemmi cu si cu. Jesuh nih hiti a luh hi hong ka ti u zong a ti lo, ka dong u zong a ti lo, sihmanhsehlaw Biakam Hlun ah profet nih a chimmi Israel na siangpahrang cu lak cungah ai cit i sunglawi ngai na hmuh lai a timi profet bia a tlinnak dingah Jesuh hi a zum lomi hna nih Israel siangpahrang a si ti an zum lo zongah Biakam Hlun nih a chimmi profet bia tlinnak dingah sunglawi tak in a lut ko. Bible ca hi Pathian nih tlawmpal te te a ka hngalhter i ka van rel ka van chim ka chim pah thluahmah Bawipa nih tlawmpal tete a ka fianter a ka fianter i Pathian thawngṭha chimtu ka rak si kai lunghmuih chin lengmang. Kan Bible ca rak ṭhat ding hi ka fiang chin lengmang. Mak ve aw. Pilate bak nih siangpahrang cu na si maw ti le nangmah nih pei sinak ka ti ko cu ti. Pilate nih nan siangpahrang nih hin zei zei sual dah tuah ka thei lo ti le Judah mi nih kan siangpahrang si lo vailam ah khenh chih ko ti. A si ne ahcun ti le Pilate bak nih nawl a pek hna le vailam ah an khenh chih le Pilate nih holh phun thum bakin Judah siangpahrang tiah vailam cung i ca tar dingah ṭial ko. Khuaruahhar si aw. Mah cucu Judah mi an thin a khenh tuk i pa Paul nih Pilate khan va kal i ziah Judah siangpahrang tiah na ṭial kan siangpahrang si lo an ti le hi ca hi phiat thla an ti le Pilate bak nih ka ṭialmi cu ka ṭialmi si ko ti ko. Bible ca mak ding hi mu. Zeitin thla ka ṭial lai ti le Judah siangpahrang ka si ai ti ti a ṭial an ti ti. Ka rem kho lo, ka ṭialmi cu ka ṭialmi si ko ti ko. Amak bak oh. Puithiam sang bik Caiaphas nih thlarau nih bia chimter le mi vialte thihnak ding cai amah thi cu a ṭha ko ti a rak chim ve le Thiang Thlarau nih ka ti lai cu Jesuh cu Judah siangpahrang a si bak a thi zong ah siangpahrang thi a thi ti hngalhnak dingah zum lotu Pilate bak nih Judah siangpahrang tiah ca tar ko. Rep la an ti le a la duh bak lo. Ka ṭialmi cu ka ṭialmi si ti bak ko. Kha 14 15 Cathiang nih Zion khuapi na thinphang hlah na siangpahrang cu a ra lio la cungah i cit in a ra lio dawh ka chimmi si cu Zakariah dal kua cang kua na kan hmuh si mu hihi la cungah i cit in a ra lio tiah a rak ti bantuk te khan Jesuh nih cun la kha a hung i cit. Cu caan ah cun a zultu hna nih khan cu thil a sullam cu an hngal lo. Sihmanhsehlaw sunparnak ah thawhter a si tikah khan amah kongah hin hi bantuk in Cathiang nih a rak chim i an tuahmi kha amah an tuahpiak a rak si ti kha an lung a hung pem. Hi to si cu. Hleilinak, hleinganak, hleiruknak ah Thiang Thlarau nih an ṭuannak kong kan phan te lai i dal sarihnak ah Jesuh nih ti a halmi paoh ka sinah ra u, ka sinah nunnak ti ra ding u, nunnak tiva cu keimah ka si ti a au lio ah khan Thiang Thlarau kong a chimmi a si i cu caan ah cun Thiang Thlarau kha pek an si rih lo tiah a chim. Jesuh thihnak a thih hlan i a thawh ṭhan hlan ah hin a thihnak ding le a thawh ṭhannak ding Mary nih zihmui a toihmi siseh, lakchung i ai citnak pawl siseh, Jesuh nih a chimhmi hna zong hi midang cu chim hlah aw, amah a zultu bak a simi lamkaltu hna zong nih hin a sullam hi an i fiang tawn lo i Jesuh thihnak i a thawh ṭhan hnu lawngah khin dawh aw khati rak si kha hiti a rak ti duhnak pei si hi khati an rak tuah kha mah hi hmuhsaknak pei a rak si hi ti kha thihnak i a thawh ṭhan hnu lawngah khin an i fiang tawn ee. Jesuh nih Lazaruh kha thlan chungin hung chuak tiah a vun kawh i thihnak in a thawhter tikah khan Jesuh sinah a ummi hna nih khan cu kong cu an va chimh hna. Cucaah cun mi bupi nih amah an hung ton cu a si. Cu hmelchunhnak a tuah ti an theih caah cun an hung ton cu a si. Cu tikah Farasi mi hna nih cun kan ti ṭheo lo maw? Kan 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 ti ṭheo lo maw? Kan ti kho ti lo hi vulei pumpi nih an zulh cang hi tiah pakhat le pakhat an i ti ti. Kan ti ṭheo lo maw? Tuante a nunnak kan rak la lo le hi. Mi kan control kho ti lo hi. Vuleipi nih dawh an theih cang le vuleipi nih an zulh cang le hi kan nih cu nawlneihnak zong kan nei ti lai lo i kha kan bia zong an kan ngai ti lai lo hi tiah an thinlung an lungre thei ti. Nihin vulei cung a buai pengmi hi zeidah an cu? Vulei minung vialte nih hin zeidah an i cuh tiah nan ruah? Vuleipi a buai i ral a thawh pengmi hi power nawl neihnak bak si ko. Ukraine buainak zong nawl neih duh si ko. Kan Kawlram kan ton cuahmah mi zong nawl neih i cuh si ko. Bawipa thlacamnak ah kan cam chihmi te ah khan uknak nawl, pennak nawl le lianngannak le sunparnak cu a zungzal in nangmah ta a si. Sihmanhsehlaw minung nih cu nawlneihnak Pathian ta a simi cu kan chuh i nawlneih kan duh tuk poah ah a buai peng lai. A buai peng lai. Kawlram kan hi kan minung labang hi cu hi a tikcu lo tuk ah ningcang lo tuk nawl nei ai tim le zeitiang dah kan buai te lai. Khatlei kam in amah a rak ti ve tu zong nih cun nawl neihnak kum hra tein van tlaih i kawl nawl neihnak kum hra tein van tlaih i cozah an van ser bak cun an duh lomi vialte cu rianrang tuk cun ti cu tim ve hna kho. Hi ti ning te kan kal peng ahcun nawl kan nei kho ti lo ti an theih bak cu. Cu caan cun dawh nawl neihnak cu an lak ve cu. Farasi pawl zong si ko cu ta. Vawleipi nih Jesuh a zulh cang ti le an thin a phan tuk cu. Greek mi nih Jesuh an kawl. Puai caan lio i Pathian biak awkah Jerusalem i a hung kalmi hna lakah khan Greek mi tlawmpal an i tel ve. Galilee peng Bethsaida khuami Philip sinah khan an ra i Bawipa Jesuh hmuh kan duh an ti. Puai canco i Pathian biak awkah Jerusalem i a hung kalmi hna lakah khan ti. Greek mi pawl an i tel ve. Galilee peng Bethsaida khuami Philip sinah khan an ra i Bawipa Jesuh hmuh kan duh. Zeidang ruang si lo cu thihnak in mi a thawhter khawhmi hmelchunh a tuahmi kha. Philip nih khan Andru kha a va chimh i an pahnih cun an va kal i Jesuh cu an va chimh. Jesuh nih cun mi fapa hi sunparnak nganpi pek ka si caan a phan cang. Biatak kan chimh hna, facang ci pakhat te cu vawlei ah tuh a si i a thih ta lo ahcun pakhat lawng a si peng ko. A thih ta lawng ah facang mu dang tampi a chuahter khawh. Hi te hi atu ka van chimmi van lei thlaici ka van nung kan tinak te cu si. Jesuh nih zeidah a theih? Ka thi lai nak caan a nai cang ti thei. Jesuh nih Greek mi hna nih muan in duh, vawleipi nih muan in duh a van ti tikah khan Jesuh nih mi fapa hi sunparnak ka co lainak caan a phan cang, sunparnak nganpi pek ka si caan a phan cang a ti kha siangpahrang ah an ka ser cang lai, vawleipi nih an ka zumh cang le a timi si lo. Vailamtah ah ka thihnak ding caan a phan cang. Zei ruangah cu vailam i thihnak nih cun Pathian sunparnak a pek ti. Hallelujah! Cu vailam i a nunnak a pekmi nih cun Jesuh nih a nunnak tiang a pek sianmi nih khan a pa sunparnak a pek i amah zong sunparnak a coter lai. Zei ruangah mah cu ka thih ta lo ahcun Adam in sual in hrin nan si i nannih cu vulei thlaici nan si caah thlaici in ka tahchunh ahcun a ti. Facang ci pakhat te cu vawlei ah an tuh i a thih ta hnu ah pei facang ci tampi a vui khawh cu. Cu bantukin mi fapa zong nih pa cu zeitindah sunparnak ka pek lai ti. Ka pum i vailam i ka thih ta lo ahcun Adam i sual hrin Eden i sual hrin nan sinak hi nanmah chungah um peng caah Adam sinak kai hrawm lai i nan sual vialte ka taksa in ka phurh lai i vailam i ka thih hnu ahcun Eden i hrinmi vulei thlaici sual thlaici nan sinak a dih lai i ka thisen in pa lungthin ah nan sual cia vialte ka thianter hnu ah thihnak in ka thawh ṭhannak in a ka zummi sin paoh ah Peter chungah, James chungah, Johan chungah a ka zummi sin paoh ah Judah mi hna sinah, Jentail mi sinah, Greek mi sinah ka nung lai i cu thlarau a neitu paoh cu sual thlaici in hrinmi si ti loin van lei thlaici nung in hrinmi a rawk khomi nu le pa fa thlaici lakin hrin nan si lo, a rawk kho lomi Pathian biatak zungzal a nungmi in hrin nan si cang lai. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu Johan ṭhiamṭhiam nih hin Johan cakuat ah a ṭial le kuat khat dal thumnak ah zei a ti? Pathian fa a si cangmi hna cu an chungah khan Pathian thlaici nung, van lei thlaici nung kha a nun cang caah an sual peng kho ti lo ee. Ṭha taktak. 25. Aho paoh a nunnak a dawmi nih cun a nunnak cu a thlau lai. Hi vawlei cung i a nunnak a huami nih zungzal nunnak ahcun a chiah lai. Ahohmanh ka rian ṭuantu si nan duh ahcun keimah kha nan ka zulh hrimhrim lai. Cucaah ka rian a ka ṭuanpiaktu cu ka umnak ah a um ve lai. Ka rian a ka ṭuanpiaktu cu ka Pa nih upatnak a pek hna lai, tiah a leh hna. Mi zeihmanh a nunnak a hummak min a sung lai ti. Jesuh nih ka nunnak hi vailamtah i ka pek hi ahohmanh nih an ka chut lo, hramhram in an ka fial lo, sihmanhsehlaw ka nunnak humhak lo tein vulei mi hna ca pek ka sian, zei ruangah ka sung lai lo. Hallelujah! Ka lak ṭhan lai, ka tho ṭhan lai. Cu bantuk in keimah zong midang ca nunnak humhak loin ka pek bantukin khamnak thawngṭha le keimah caah a nunnak humhak loin a pe siangmi paoh nih an sung bal lai lo. Hallelujah! Zungzal nunnak ah an lut ko lai ee. Cucaah Jesuh zultu vialte hna nih thlarau an co hnu ahcun an cohlan i ka thei lo tiah a zamtak i a hlawmi vialte nih khan an nunnak cu Jesuh caah a cheu vailam cungah betteling in an thlai hna. A cheu nam in an sal an hawng an tan hna, a cheu fei in an khawh hna. An nunnak kha humhak lo tein an Bawipa caah pek an sian. Zei ruangah kan sung lo ti an thei. An chungah van lei thlaici nung a nun cang caah sunparnak tu kha thlarau mit in an fiang e. Tiam in ta siseh, cu van lei thlaici kan chungah a nun cu a nun khawhnak hnga a nunnak pek i a rat cu si. Mah cu kan hngal i kan cohlan i kan chungah Khrih thlarau kan nei i vawlei thlaici nung kan nei ahcun vulei cungah mi van ṭha bik mi thluachuak bik kan si. 27nak Jesuh nih cun aa thawh i atu hi ka lungre a thei, zeidah ka chim lai? Ka pa, hi caan hi ka cungah phakter hlah ka ti lai maw? Ka ti lai lo. Hi nganfahnak innak caan ton dingah hin pei ka rat cu kha. Minung sinak cun vailam i taklawng bak i van thih cu Jesuh nih a zenh ve ko cu ta. Cu pinah a taksa bakin Adam i kan sual a van i hrawm ahcun a taksa bak kha Pathian chiatserhmi si ve lai caah vailamtahnak cungah Pathian thlarau nih a kaltak lai i chiatsermi dirhmun ah ningzak mualpho i din ding cu a taksa sinak cun a zenh ve ko i ka lungre thei tuk ee a ti ti. Zeitindah ka chim lai? Ka pa, hi caan hi ka cungah phakter hlah tiah ka ti lai maw? Ti hlah. Zei ruangah? Hi Pathian chiatsernak taksa nih di vailam cung i mualpho in thi hi pei ka rat chan si cu mah cu cun pei van lei thlaici nung cu a ka zumtu hna an chungah cun a nun khawh ve lai cu. Ṭha kho taktak. Ka pa, na min cu upat pe ko, tiah a ti. Cun vancung in aw pakhat nih upatnak cu ka pek cang i ka pek rih ko lai tiah a run chim. Cuka i a ummi mi bupi nih khan cu aw cu an theih i khua a ri an ti. A cheu nih vancung mi nih bia a chimh an ti. Sihmanhsehlaw annih cu Jesuh nih khan a thawh hna i, Hi aw nih bia a chimmi hi keimah caah a si lo, nanmah caah a si. Atu cu vulei hi a bia ceih caan a si cang kha. Biaceihnak hi tampi ka chim manh lai lo i Adam cu ei hlah tiah Pathian nih nawl a pek i na ei ahcun na thi lai tiah ti i nawlbia pek i a ei caah ei hlah timi nawlbia in bia a ceih i thihnak si ko. Israel mi hna cu Sinai tlang ah Pathian nih nawlbia pek hna i zei in dah bia an i ceih? Moses nawlbia in. Sihmanhsehlaw Pathian nih Judah mi he Jentail mi he Adam i misual vialte hi thlarau in khawika dah bia kan ceih lai? Tuan peng thang a sual sual lo pumpak kan ceih hmasa lai lo. Vulei cung mi vialte kan sual kha Jesuh nih a taksa in a phurh i zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu tuufa ti le Adam i mi vialte kan sual kha Jesuh nih ai hrawm tikah vawleipi hi Pathian nih Jesuh a bia ceih hi. Cucaah cun Adam sinak ai hrawm ahcun na sual ti si sual man cu zei thihnak. Cucaah Jesuh ah bia ceih caah Jesuh zong a thi lai. Zei ruangah amah sual a um si lo. Adam sual kha taksa na phurh caah. Cucaah Jesuh nih zei ti hi aw nan theihmi hi keimah caah si lo. Nanmah pumpak bia ceih ti loin vawlei cung mi vialte sual kha ka phurh lai i keimah bia ceih lai i sual man thihnak ka lim lai i a ka zummi vialte nih sual thlaicin hrin si ti loin van lei thlaicin hrin nan si i zungzal nunnak nan co khawh nakhnga hi aw nan theihmi hi nanmah ca tu ah a si. Ṭha tuk ee. Kha. Atu cu vawlei hi a bia ceih caan a si cang. Atu cu hi vawlei uktu hi tei a si cang lai. Kha si cu. Sual man cu thihnak timi ral hi tei a si cang lai. Minung nih a tei hmadung dik bing ral cu thihnak ral a si tiah Paul nih Korin a peh ṭhanmi kha si. Vulei hin hler ka si tikah mi vialte cu ka sinah ka hnuh dih hna lai tiah a ti hna kha. Vailam cung i thlir ka si i vailam tah ka si ah khin aw keimah lawng ka tah ka si lo cu Adam i sual i hrinmi vialte ai aw ah dawhawh ka thih cu mah cu ka thihnak ahcun mi vialte hnuhchih an si lai i mi vialte thihnak ding ca keimah thih hi ka pa nih a pom lai i ka thisen cu mi vialte sual thiannak ah ka pa nih a cohlan lai i cuticun vulei hi sual phawt si ti lai lo i a ka zummi an chung paoh ah a hmunmi van lei thlaici an hung cang lai. Hitin a chim tikah zei bantuk thihnak dah a huah lai ti kha a langhter duhmi a si. Mi bupi nih cun an leh i kan phung nih Messiah cu zungzal in a nung lai tiah a kan chimh. A si kun ahcun zeitindah mi fapa cu hler a si lai tiah na ti khawh? Mi fapa timi cu ahodah a si an ti? Hi dawh ka chim lengmang mi a cheu ba lawng theih cu poi tak ka timi si cu. Profet hna zong nih tlamtling tein an thei lo i Profet pakhat nih a chuahnak ding kong a chim. Profet pakhat nih a thihnak ding kong a chim. Profet pakhat nih zungzal in a nunnak ding kong a chim tikah thihnak thawhṭhannak cu um bal hlah kaw. Zei an ti? Zia ka thi lai na ti. Messiah ka si na ti fawn si lo maw? Cathiang nih pei kan phung ah pei Messiah cu zungzal a nung lai a ti kha an ti tikah thihnak tei a thawhṭhannak ding kha an thei ti lo cu. Cucaah Jesuh nih ziah Cathiang ah pei Messiah cu sifah tuarnak in nganfah tuarnak in Jentail mi hna sinah chanh a si lai ti cu nan rel ve lo maw tiah a ti lengmang mi kha si cu. 35. Jesuh nih cun nan sinah hin ceunak cu tlawmpal chung cu a um ko rih lai. Ceunak nan sin i a um chung cu muihnak nih an phanh an phanh hna nakhnga lo hmailei ah kal lengmang ko u. Zeicahtiah mui lak i khual a tlawngmi cu khuazei i a kal kha an i hngal tawn lo. Ceunak nan ngeih lio ah cun ceunak cu i bochan ko u. Ceunak mi nan si khawh nakhnga, tiah a leh hna. Cu bia a chim dih in Jesuh cu lo diam in a kal i a vai thup. Kha. Cucaah cun Jesuh nih zeiti? Amah kha vawlei ceunak a si caah Jesuh a thih caan a phak rih lo caah ceunak cu nan sinah hin caan tlawmpal te cu um rih lai ti. Amah khong chimmi si. Cucaah nan i chuihbah nak hnga lo nan sinah ceunak a um chung cu ceunak cu i bochan ko u, ceunak mi nan si khawh nak hnga tiah amah kong kha a chim i a thihnak caan a phak deuh rih lo caah amah cu a vai thup e. Judah min an zum lo. 37 nak. Cu bantukin hmelchunhnak tampi kha an mithmuh hrimhrim ah a ser ko nain an zum lo. Cucaah profet Isaiah nih ka chimmi bia cu aho nih dah an zumh? Aho sinah dah Bawipa nih a lianhngannak cu a langhter? Tiah a rak chimmi kha a tlinnak hnga caah a si. Cu ruangah cun an zumh khawh lonak kha a si. Zeicahtiah Isaiah ṭhiamṭhiam nih cun Pathian nih an mit a cawtter hna i an lung a pinter hna. Cuti a si lo ahcun an mit nih khua a hmuh sual hnga i an lung nih khua a hngalh sual hnga i damnak hmuhnak ding caah khan keimah lei ah an i mer sual hnga tiah Pathian nih a ti tiah a ti fawn. Isaiah nih hi bia a rak chimmi cu Jesuh sunparnak kha a rak hmuh caah a si i amah kong cu a rak chim chungmi kha a si. Cuti a si na cun Judah mi upa tampi nih khan Jesuh cu an zumh. Sihmanhsehlaw Farasi pawl hna ruangah khan langhngan in an chim ngam lo. Pumhnak inn i ṭhawl lai kha an phang. Minung sinin mithmai ṭha hmuh kha Pathian sin i hmuhnak khan an duh deuh. A mak ngaimi cu Israel mi hna nih Jesuh an rak zumh lo i vailamtahnak cung i an rak thihter ding hi Isaiah nih Pathian khuakhan a si. Cuticun si hlah sehlaw an mit nih a hmuh lai, an hna nih a theih lai i an rak zumh ko hnga ti a ṭialmi hi a hleice tein van fianter a hau ngaimi um nain kan caan um lai lo caah Judah mi nih chikhat an rak hlawt i vailamtah i a thih ding hi Pathian khuakhan si. An hlawt thai lai lo. Zeiruangah an hlawt i vailamtah i an khenh chih lo ahcun Pathian biakam a rawk lai. Pathian tinhmi a phan kho lai lo cu te. Cucaah cun pei tuan deuh ka chimmi ah khan Bawi ka pa hi bantuk thihnak hi caan i ka cungah phakter hlah ka ti lai maw ti hlah hi nunnak pek dingah pei vule ka rat cu a timi kha si. Baibal ca fian lo ahcun khuaruahhar ngai si cu. Kan fian khawhnak hnga zoh hmanh u. Thihnak ding kong a chim le Peter nih Bawipa cu bantuk thihnak cu na cungah tlung hlah seh ti le vailam cung i thi ding cu Jesuh vawlei ah rat chan si ṭung le Pathian nih a thlah chan si ṭung le cu bantuk thihnak cu Pathian nih na cungah tlunter hlah seh ti le Jesuh nih Satan kal ka ca dawn khan tu na si ti. A thi ding a duh piak lo i dawtnak hin cu bantuk thihnak na cungah tlung hlah seh ti tu kha Satan a ti cu. Zei ruangah vawlei ah ka rat chan ka pa nih a ka thlah chan a si le ka thi lo ahcun Pathian tinhmi a tlamtlin lo caah dawnkhamtu na si ti. Judah Iskariot nih a zuar le thi ding in a zuar le Judah Iskariot nih kan hammi paoh cu nan tlaih dingmi si lai ti le a zuar le Jesuh thihnak ding a phakpitu bak kha Jesuh nih ka kawi na tuah dingmi cu rian nang ten tuah ko ti. A thihnak ding i a phakpitu kha Satan ti loin ka kawi a ti le a thi lo ding i a thlautu Peter kha Satan ti ko cu ta. Cu thihnak ding cu pei vawlei ah a rat chan cu a si cu zei ruangah Sual kan hrinmi a dih i van lei thlaici nung kan chungah nung i thlarau in hrin ṭhanmi kan si khawhnak hnga caah a si. Ṭha tuk. 44nak Jesuh bia in bia ceihnak. Dawhnak si lai. Jesuh nih aw thangpi in keimah a ka zummi paoh nih cun keimah lawng kha an ka zumh si loin keimah a ka thlahtu kha a zumh ve a si. Keimah a ka hmutu nih keimah a ka thlahtu zong kha a hmuh a si. Hi vawlei cungah ceunak bantukin ka ratnak cu a ka zummi paoh kha khuamui chungah an um peng nakhnga lo caah a si. Ṭha tuk ee. Johan a chim lengmang mi cu dal kuanak zong dal hra ka chim cang kha. Judah mi nih zei an ti? Farasi mi hna nih mitcaw pa sinah a damnak kong an hal lengmang le mitcaw pa nih ziah ka chim lengmang nan zum lo nan ka hal lengmang a zultu si dara nan duh ve a ti hna le nai sai nangmah pei a zultu na si ko cu kan cu Moses zultu pei kan si cu an ti kha. Cucaah cun zei an ti rih? Moses sinah Pathian nih bia chim ti kan theih le Moses cu khoika in a rat ti kan theih ti. Hi pa cu khoika in a rat ti kan thei lo an ti caah Jesuh nih a peh le zei ti? Keimah nan ka zum ahcun aw keimah lawng nan ka zum lo cu thlahtu a nei ti khi nan zumh chih cu. Ka chim lengmang ka nolh lai. Tahchunhnak ah cozah nih kei kha palai ah an ka thlah. Cozah nih palai ah an ka thlah i tahchunhnak ah kan ram hei ton ai ton si ca mu. An ral a simi tlangcungmi hriamtlai hna he kha cutin cutin remdaihnak ser kan duh tiah palai ah an ka thlah i kai kenmi bia cu ka va chim tikah a siseh tiah ka chimmi bia kha an rak cohlan ahcun an zumh ahcun keimah an ka zumh si lo keimah lawng an ka zumh si lo a ka thlahtu cozah an um ti an theih cu cozah zong cu an zumh chih tikah Jesuh nih a chimmi si keimah ka zummi nih cun ka pa an zumh Ka pa zummi nih cun kei a thlahmi zong an zumh. Cozah a zummi nih cun cozah nih thlahmi keimah an ka zumh. Keimah ka zummi cu a ka thlahtu cozah an zumh. Keimah le ka pa cu kan bia ai khat ko cu te tiah chimmi kha dawh. Kan unau cheukhat nih pumkhat an si ko ti lam ve nak si cu. Kha ka bia thei nain a ngai lomi cu keimah nih cun bia ka ceih lai lo. Vulei hi a bia ceih awkah ka ra lo. Vulei hi khamh awk tu ah ka ra. Keimah kha a ka hlaw i ka bia a cohlang duh lomi cu a bia ceihtu ding a um ko. Ka chimmi ka bia hi ni hmadung bik ni ah cun a bia a ceihtu a si te lai. Zeicahtiah keimah nawl in ka chim lo, ka chimmi cu a ka thlahtu ka Pa nih na chim lai tiah a ka fialmi kha a si. Na chim lai tiah a ka fialmi bia cu zungzal nunnak petu a si ti kha ka hngalh. Cucaah ka chimmi bia cu ka Pa nih na chim lai tiah a ka timi bia kha a si tiah a ti. Cucaah biaceih ning cu tin si lai ti thil a fir maw li a rak chim maw ti si lai lo hi. Ka bia a zum i ka chimmi a zum i keimah a ka zummi paoh cu kan chim cang hna caah ni hmadung bik biaceihnak ni ahcun zeitindah ka Pa nih bia ceih lai? Jesuh bia an zum maw? Jesuh an zum maw ti si lai i mah cu a zummi hna paoh cu an chungah van lei thlaici a nun cang caah sualnak an um peng kho ti lo i muihnak chung an um peng kho ti lo i cu thlaici cu an chungah a nun ahcun zeitik hmanh ah sual phawt an si ti lai lo. Zeicah zungzal nunnak chungah khan an lan cang. Pathian min thang si ko seh. Mah cu Jesuh a zum lomi cu a pa zong a zum lo caah atu a nun lio hrimhrim ah hin Pathian chiatserhnak le sual phawtnak cu a chungah um cang e. Cucaah Jesuh a thih bakin a nak luangmi thisen in pa lungthin kan sual cia vialte a ṭawl dih hnuah Adam in sual hrin sual thlaici in hrinmi kan sinak a dih i Jesuh Khrih thawhṭhannak ah van lei in hrin ṭhan kan si i Jesuh nih a pum a kheh khuai hnu ahcun a nun lio ah cun amah kha van lei thlaici sihmanhsehlaw taksa si ve rih caah Peter chungah nung kho lo, James chungah nung kho lo, Galilee a um ahcun Jerusalem a um kho lo, Jerusalem a um ahcun Galilee a um kho lo, taksa a si. A kheh khuai ta cun thlaici pakhat te a thih hnu ahcun thlarau thlaici tampi ai chuah bantukin ka taksa ka kheh khuai hnu ahcun thlarau in a tho ṭhan cang i van ah a takpum a ṭhu. Thlarau in kan sinah um i na sinah, ka sinah, Peter sinah, James sinah, a zumtu vialte sinah thlarau in a hmunmi van lei thlaici kan chungah a nun ahcun sual biaceihnak kan ing ti lai lo i a rawk kho ti lomi van lei thlaici nung in hrin ṭhanmi van lei thlaici nung a hmunmi thlaici a neitu kan si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Sual in hrin cangmi hna sual man a thi ding kan si lio ah thlarau in hrin ṭhanmi kan si i a nungmi a hmunmi van lei thlaici kan neih ṭhan khawh nakhnga neihchun fapa William na kan pe siang tu dong bal lomi pa Pathian dawtnak le nunnak tiang liam in a kan kham i a kan tlanh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak siseh, Fapa Jesuh Khrih ah velngeihnak kan comi vialte kan hngalh khawh nakhnga biatak a kan hngalhter i biatak chungah a kan hruai i a kan cawnpiak zungzaltu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawng hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.